Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cukkurbar, januarir 20 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Malaysiar Prime Minister Mister Najib Razak hoóde ibáye bicí bodda uggúa OIC loiyóre mocora goríyoré ibár máze hóitto diyan hotá hoiyé dé yíanoré zana giyé, hás gorí Rohingyar genocide oré bon goríbolla. OIC r máze ibáye hóittor diyanor máze ki ki hoiyé dé iínoré barit máze ekki gorí fúniyum. Foóila cúrut máze OIC r zedún foreign minister ókkol giyé iínoré beggúnoré cúkuriya zanaiyé. Yárbaade Rohingya ókkoloré zulúm gorá bon goríbolla bóli hoiyé, mararé bon goríbolla hoiyé, góroré fura diyaré bon goríbolla bóli hoiyé, Rohingyar mela fuain edde beçiyain ókkoloré zulúm nogoríbolla bóli hoiyé, insánor hókkoré di zaibolla bóli aros goijjé. Yárbaade Rohingya ókkol zeçé duk far hé zaga hínor máze modot foóñsibólla bóli aros goijjé. Rohingya ókkolor mamalar máze ziyán mor mamala asé, yíanoré tulí dóriyoré Rohingyar mamalaré fáisala goríbolla bóli aros goijjé. Añára kessú nogoríyoré boói notáikkúm, añára 57án dec ekku fúañti zaiyóre 1.6 billion manúic loiyóre Rohingya ókkololla bóli kucíc gorí zaiyúm bóli hoiyóre yó aros goijjé. Yárbaade Malaysiaye dhahonor zoriya OIC r 57án decór manúic Rohingya ókkololla bóli Rohingyaré zulúm gorédde iínoré bon goríbar niyote cámil óiye dé yíanolla bóli yó cúkuriya zanaiyé. Yárbaade aññí OIC re dhahaiyí dé kiyólla héen hoilé hás gorí Islamor taakot daháibolla, añárár zoma bol iínoré daháibolla, yárbaade hás gorí añárár báiyain bóinain ziínoré Arkan State or máze asé iínoré modot goríbolla. Malaysiaye aró óuror torika loiyóre yó modot gorí zaibou bóli hoiyóre yó hoiyé. Technical Cooperation Program, MTCP loiyóre estemal goríyoré Rohingya ókkoloré support gorí zaibou bóli hoiyóre yó aros goijjé. Yárbaade añárár modot iín bana musólman ókkololla noó, ze zagat máze tokolif far manúic, e zagat máze modot iín beggún foóñsibolla bóli hoiyóre yó hoiyé. Yárbaade Rohingya ókkolor namoré estemal nogorér, Rohingya ókkoloré koum hótom karwai gorér, kintu e mamala iínor máze Rohingya ókkole ar entezar nogoríbou bóli hoiyóre yó hoiyé. Yárbaade aró añára hoóidde Myanmar government ottún zedún Rohingya ókkoloré forók gorá gorí, zulúm gorá gorí solér, iínoré beggúnoré bon goríyoré cúndor gorí taalukat goríbolla bóli aros gorér bóli hoiyóre yó hoiyé. Yárbaade ze zagat máze refugee banaiyóre Rohingya musólman ókkoloré raikké, zaga híinottún zará ze zagat máze accíl, zaga híinor máze loizaibolla bóli yó, loizai dibolla bóli yó aros goijjé. Ar ítararé zodi modot lage dé óite gile modot ó foóñsai fare fán kucíc goríbolla bóli aros goijjé. Yárbaade añára iín bana Bormár máze asé dé Rohingya musólman ókkololla gorídde noó, kintu aró oinno Siriyat máze asé dé musólman ókkololla yó añára héndilla kucíc gorír. Yárbaade añárattún hár ekkán oinno koume fade héndilla jinis ókkol fa foribóu. Añára musólman ókkol bekkún ekku fáñti óiyoré hár uggúa musólmanolla bóli kucíc gorí zaiyum bóli hoiyóre hoór. Añárar tor torika asé dé ki bóli hoilé, hár uggúa musólman ze zagat máze hom abadi koum ókkol asé, iínoré modot gorón, iínor zindigiré soón, iínor taalukatoré barón, iínor din dórmoré siní faribólla bóli kucíc gorón bóli hoiyóre yó hoiyé. Ín óilde OIC r mitingot máze Mister Najib Razake hoiyé dé hotáre nokol goríyoré hoó giyé. Organizations of Islamic Cooperation adde Bormar dormiyanot máze Mister Said Hamid Albar hoóde ibáttún ejazot asé. Ibáye hoiyé dé Rohingya ókkolor genocide oré bon goríbolla bóli UN ottún mazottún gola foribóu bóli hoiyóre hoiyé. Rohingya ókkolor genocide oré yar age zendilla Cambodiat máze koum hótom gorá gorí genocide, Rwanda genocide bóli hoiyóre nam asé, héndilla noóibolla bóli UN ottún mazé gola foribóu bóli hoiyóre yó hoiyé. Organizations of Islamic Cooperation or Secretary General Yusuf Al Otaimen hoóde ibáye yó hoiyé dé Myanmar government ottún Rohingya ókkoloré koum forók gorá gorí iínoré bon gorá foribóu. Yárbaade Rohingya ókkoloré zedún zulúm gorér iínoré beggún bon gorá foribóu bóli hoiyóre yó hoiyé. Bormár máze asé dé Rohingya musólman ókkol elómolla né adde gaa tobiyotolla né becá becí dukkót asé dé hétolla bóli Malaysiattún, Malaysiar ringgit thiañ 10 miliyon foijjonto Rohingya ókkolor eskul adde hospitalolla bóli hóros goríbou bóli hoiyóre Free Malaysia Today ttún leikké. Yárbaade Malaysiaye lagatat made Rohingya ókkolór torkilla bóli modot gorá zaibou bóli hoiyóre Malaysia Technology Corporation programoré MTCP hoóde ibáre estemal goríbou bóli hoiyóre hoiyé. Free Malaysia Today. Malaysia Technical Corporation Program hoóde ibá óiye dé ASEAN dec ókkolór bútore bicí bodda uggúa tonzim dé yíanoré yó zana giyé. British Foreign Secretary Boris Johnson 20 tarík edde 21 tarík loiyóre Bormá dui dinor sófor loiyóre zadde yíanoré zana giyé. Guardian News ottú lekédde, 2012 made Mister David Cameron baade endilla uggúa dami manúic ar musáferot no za bóli hoiyóre hoór. Rohingya ókkolór babote Myanmar governmentoré sibibálla bóli aros goijjé dé yíanoré zana giyé. A former Foreign Office Minister Sir Hugo Swire hoóde ibáye Rohingya ókkolóre zaladde, zulúm gorédde iínolla bóli Myanmar governmentoré sib dibálla bóli Johnsonoré aros goijjé. Yárbaade aró hoódde Johnson, Mister Johnsonottún Rakhine State edde Aikkafot made zon accíl bóli hoiyóre hoór. Mister Johnson dui din sófor goríbou dé iínot made Rangoon edde Naypyidaw made tákibou dé yíanoré zana giyé cúkkurbar edde cónibar. Januarir 19 taríkot made Mongdur uttore Rongdahali hoóde zaga yíanot made military ókkol aiyóre iskulot made tór loiyé. Yárbaade zammoinnar made hóraf manúic asé bóli hoiyóre dómki der bóli hoiyóre farailla ókkole hoór. Yárbaade zammoinnar made kessú Rohingya ókkole bazarot duan kúliyóre duan besakina goré. Iínoré order hottú faiyó bóli hoiyóre military ókkole fusár gorér. Order no fode hétolla bóli tuáñra yar age zendilla bon gorí rakíla, héndilla bon gorí rakíbolla bóli aros goijjé bóli hoiyóre hoór. Januarir 15 taríkor made Mongdur uttoror Zammoinna hoóde zaga híanor gedottún duwá Rohingyare dóriyóre thókkang zanai bóli hoiyóre 1 lak thiañ dóri gunári loiyé. Gunári loiyé dé manúic iínor nam óiye dé Abul Hussein, bafor nam Monazer, ibá Zammoinnar Horotolit dé yíanoré zana giyé. Harun, bafor nam Zahid Hussein, ibáttuno 1 lak thiañ gunári loiyé bóli hoiyóre hoór. Thókkang zar baza diyóre, thókkang zanai bóli hoiyóre dómki di baade thiañ 1 lak thiañ dóri gunári loiyé dé yíanoré zana der. Malaysiar Kuala Lumpuror Damansara ekkán mesej hár uggúa Rohingyar héçe zafan goríyoré diya zar. Mongdur uttoror Rohingya Dong hoóde zaga híanor uggúa manúic Siras bóli hoiyóre nam, ibá poribar loiyóre oddó Damansara hoóde zaga yíanot made tákitou. Siras hoóde ibáre bái bóliyóre Háfes Ahmod bafor nam dóilla, zibáre Abul Hussein bóli hoiyóre yó siní. Ibáye bái bóli bóliyóre Sirasor górot made tákitou, górot made tákiyóre ibár bou adde fuaré loiyóre sur gorí dáiye goi. Hétolla bóli Siras hoóde híbaye háñdi háñdiyóre buzar hár uggúa Rohingyare ibár bou adde ibár fuawáre dóriyóre aní dibolla bóli. Yárbaade Háfes Ahmod hoóde íbare dóri faillé hár uggúa Rohingyare bisar goríbolla bóli aros gorér. Yar Háfes Ahmod hoóde híbaye arekzonor bou loiyóre, fuain loiyóre dáiye goi dé hétolla bóli hár uggúa Rohingyare zana dedde, zodi héndilla dekédde óito gile Arkan Times ore óuk. Yárbaade ar Malaysiar made asé dé héndilla Rohingyar bodda bodda tonzim ókkol, zendilla RSM asé, aró oinno oinno tonzim ókkol asé dé hítararé zodi gosá di fare dé óito gile beca beci sóaf óibo dé yíanoré zana zar. Ar zibár bou azi giyói íbar nombor uggúa diyé, 01136813047, 01136813047. Januarir 18 tarikor made Butidong hoór Dabru Congor themma ziyán asé yíanor baáre ekkán goru moóis soróde zaga asé, kintu yían thekmar baáre, themmar baáre óileyo themma mu adde Sera Sengwing hoóde ibá loiyóre miliyóre musolmanor goru ókkol bola zuriyóre themmar bútore loizaiyóre eggúa goruttún 5000 thiañ dóri gunári loiyé dé yíanoré zana giyé. Bola zuri goru ókkol, musolmanor goru ókkolóre themmar bútore no zade goru ókkol baárttu kédai bútore loizaiyóre 5000 thiañ dóri zoribana goijjé bóli hoiyóre hoiyé. Eggúa gorur fisé 5000 thiañ dóri zoribana diya foijjé dé manúic iínor nam ó hoiyé, ziínor nam Kamal Hussein, bafor nam Acrof Zama, ibáttun 10cúa goru 50,000 thiañ gunári loiyé. Amir Hakim, bafor nam Habibullah, fañssúa goru 25,000 thiañ gunári loiyé. Kulsuma Khatun, bafor nam Abbas Miya, ibáttun háñttuá goru 35,000 thiañ gunári loiyé. Abdur Rahman, bafor nam Kulla Miya, ibáttun sairgúa goru 20,000 thiañ gunári loiyé. Dil Muhammod, bafor nam Acrof Zama, duwá goru 10,000 thiañ gunare loiyé. Anuar Husen, bafor nam Mistor Habiulla, 10 goruttún 50,000 thiañ gunare loiyé buli hoiyóre Arkan Time correspondent uggúaye zanai der. Januarir 18 tarikor mazé Butidongor Dabburo Cong Okzur Temmar geithot mazé eggúa Ruháingaré gereftar goríyoré 80,000 gua thiañ gunare loiyé dé buli hoiyóre zanai der. Eggúa gorif manúic Sóiyod Alom, bafor nam Abdul Motolib, ibáye mura báiyoré há de héndilla eggúa manúic, ibáye duwá bac loiyóre adde diyan dargúa loiyóre Temmar geithottún aiyér. Temmar geithottú aiyér dé héçe geithottú gereftar gorí félaiyé ibáre. Gereftar goríyoré tuáñráre endú zaibólla ejazot hone diyé buli hoiyóre ibáre dóri rakí diyé. Dóri rakí diyoré Céra Tawengkeng, zibár nam Ayub Ali hoóde ibáre dhahai aníyoré ibáre Resekong mazé gosá diya foribó buli hoiyóre domki diyé. Domki di baade Temmamu adde Sera Sewing hoóde ibá loi miliyóre 80,000 gua thiañ gorif manúic ibáttu gunare loiyé dé yíanoré zana giyé. Butidongor Thom Bazar hoóde zaga yíanot mazé lagatat mazé Ruháinga ókkolóre zulum gorát asé buli hoiyóre hoór. Militari ek dhái zailegói arek dhái góliyóre Ruháinga ókkolóre zulum gorér. Ehón Ruháinga ókkol honó mikká dáiyo nofarér, becá-becí dukkór hálotot asé buli hoiyóre hoór, becá-becí tokolif der buli hoiyóre zanai der. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goríle Arkan Times or daily news ore faiba de yíanoré hoitó sai. Assalamu alaikum, añí Muhammad Ashik.